tá mise fragra as an airgid a caiithú an birch drámana fragra as an planal na teagra an tuidiris is títh na Gaeltach agus ford na Gaeilge tíomh mí agus inis tá haon Tá 2.6 milliún ar fáil. Níl an sunraí agam tan sunraí ag údras na Gaeltach agus tan sunraí ag foras na Gaeilge. Níl an sunraí agam sa. Níl an sunraí agam sa. Níl an sunraí agam sa. Just come leisceile ar a cheachta, ní mór Níl an sunraí agam sa. An sunraí. Just come leisceil, no matter one. Just come leisceil, just thugá bheith deabhésach. Líg don ara, agus féidir le teachta reis. Tá an teachta tóbínig fanach le teachta reis. Go fáidir. Ní hé sin na dúirt me. Tá sé seo dróbheis ag deile leis an ara mar seo. Is féidir le Is féidir le Tá sé sin trofhéis ag chuir ceist sunrúchéir sa dáil agus tíir mé figur. Agus níl an sunraí agam sa. Tá sé ceist an tamar fád. Tan sunraí ag foras na Gaeilge agus an sunraí ag údras na Gaeltach. Níl an sunraí agam sa. Ar a go leisceil. Ní féidirlumm ghlach lei seo, ní chuireann mé srín ar aon teachta dála nó bhéanadó ceiste na chur. Ok, ach tríd an caithíirlach. All right.